grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. Amen. Nous évoluons avec le numéro 15 du recueil Eve. Míadzi ha wuiatɔ̃lia ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia le tsitrenu kɔkɔe kɔkɔe Mawu ŋusẽ gãtɔ. Ŋdi kanya míaƒe hadzidzi ava gbɔwò kɔkɔe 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 amenuvetɔ la Mawu ɖeka tɔ míasubɔ wò ɖaa. Kɔkɔe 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 Mawu ŋusẽ gãtɔ ŋdi kanya míaƒe hadzidzi ava gbɔwò. Kɔkɔe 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 amenuvetɔ la Mawu ɖeka tɔ míasubɔ wò ɖaa. Kɔkɔe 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 nuwɔwɔ kawo wo dzɔ ŋukpe yɔ gate ŋume. Kerubim kple serafim tsyɔ woƒe mo nye ke ala Le ciel proclame la gloire de Dieu. La voûte étoilée révèle ce qu'il a fait. Chaque jour en parle au jour suivant. Et chaque nuit l'annonce à celle qui l'a su. Ce n'est pas un discours, ce ne sont pas des mots. L'oreille n'entend aucun son, mais leur message parcourt la terre entière. Leur langage est perçu jusqu'au bout du monde. Dieu a dressé dans le ciel une tente pour le soleil. Le matin, celui-ci paraît, tel un jeune marié qui sort de sa chambre, un champion tout heureux de prendre son élan. Il sort à une extrémité du ciel. Son tour le mène à l'autre extrémité. Rien n'échappe à ses rayons. La loi du Seigneur est parfaite. Elle rend la force de vivre. Amen. Nous continuons avec le numéro 31. La première et la deuxième strophe. Míayi dzi kple ha wuievelia. Míadzi eƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. O Mawu, nye Aƒetɔ, nye nu ku keŋ le nu siwo katã nèwɔ la ŋu. O Mawu, nye Aƒetɔ, nye nu ku keŋ le nu siwo katã nèwɔ la ŋu. Ɣletiviwo Inclinons-nous pour la prière. Mina míado gbe ɖa. Mawu mía Fofo, mí viwò siwo ta nègakpɔ kwasiɖa ɖeka blibo va yi, míawoe gava ŋkuwò me ŋdi sia be míatsɔ míaƒe akpedadawo na wò. Míedze si ale si wò ŋku nɔ mía dzi le míaƒe dodo kple gbɔgbɔwo me. Ale si nèlé be na mí di míaƒe nuhiahiãwo na mí. Ale si nèyra ɖe míaƒe dɔwɔwɔ me kutsetsewo wo dzi na mí. Ale si mímese nya vɔ̃ aɖeke tso míaƒe ame veviwo nu le aƒe kple gbedzi sia o. Nu siawoe dze mía ŋu ye míeva wò afɔ nu ŋdi sia be míada akpe na wò. Ne míagatsɔ mía ɖokuiwo ade asi na wò yeyee. Gake esi wòa nèwɔ nu nyui siawo katã na mí la, míawo míegada vo ɖe ŋutiwò le kwasiɖa sia me toto me le nuƒoƒo, nuwɔna, tamesusu kple bubuwo me. Aƒetɔ, míebɔbɔ mía ɖokui ɖe wò afɔ nu hele kuku ɖem na wò be nàtsɔ míaƒe dzidada kple vodadawo katã ake mí. Aƒetɔ, klɔ mía ŋuti keŋkeŋ be mía ŋu naɖi. Ne ebe yealé vodadawo ɖi, mímate ŋu anɔ te le ŋkuwò me o. Esi wònye tsɔtsɔke ƒe Mawu nènye ta, Aƒetɔ, lé avu le mía kple wò dome, ne nàgbugbɔ gaɖo mí te ɖe wò nubabla mavɔ la me, be míagate axɔ nunyiame tso tɔwò me le gododo sia hã me. Ƒo ɖe vɔ̃ɖitɔ ƒe nugbeɖoɖowo ɖe aga tso gododo sia ŋu, ne wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ko wòaɖu mía dzi tso gɔmedzedze va se ɖe nuwuwu le mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Le tsitrenu, míaʋu míaƒe dzixɔse me aƒu dzi agblɔ be, Mexɔ Mawu si nye Tɔ, Ŋusẽkatãtɔ, si wɔ dzi kple anyigba dzi se. Mexɔ Yesu Kristo, Mawu ƒe Tenuvi, sie nye mía Aƒetɔ la dzi se, ame si ƒe fu wofɔ tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe me, eye Maria ɖetugbui la dzi, ame si kpe fu le Pontio Pilato te, eye wohee ɖe ati ŋu, eye wòku, eye woɖi, ame si tsi eƒe, eye wogafɔ tso ame kukuwo dome ŋkeke etɔ̃a gbe, eye wòyi dziƒowo, eye wònɔ Mawu Etɔ Ŋusẽkatãtɔ ƒe nuɖusi me, afi ma wòagatso ava, adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbe kple ame kukuwo. Mexɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzi se, Kristo hame kɔkɔe ɖeka, nye ame kɔkɔewo ƒe ƒomedodo, nu vɔ̃ keke, ŋutilã ƒe tsitretsitsi kple agbe mavɔ la se. Amen. Inclinons-nous pour la prière d'illumination. Notre Seigneur, notre Dieu, nous sommes encore devant toi ce matin pour t'écouter. Tu es le Maître et nous, nous sommes tes disciples. Seigneur, c'est de toi que nous devons attendre tout. C'est de toi que nous devons recevoir tout pour nos âmes. Parle, nous tes serviteurs, nous sommes à l'écoute. Amen. Les deux premiers tests de ce dimanche sont extraits respectivement le premier du livre de la Genèse, chapitre 18, du premier au 15e verset, et de l'épître de Paul aux Romains, chapitre 5, les huit premiers versets. Míase míaƒe ŋgɔdomawunyawo. Woɖe gbãtɔ tso Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ me, ta wuienyilia tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe wuiatɔ̃lia dzi. Eye evelia tso Romatɔwo ƒe agbalẽ me, apostolo Paulo ƒe agbalẽ si woŋlɔ na Romatɔwo, ta atɔ̃lia ƒe kpukpui enyi gbãtɔwo. Míaxlẽ gbãtɔ le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔa me. Yehowa ɖe eɖokui fia Abraham. Eye Yehowa ɖe eɖokui fiae le Mamre ƒe ati gãwo gbɔ le esime wòbɔbɔ nɔ eƒe agbadɔ nu le ŋdɔ me. Esi wòfɔ mo te la, kasia ekpɔ ŋutsu etɔ̃ le tsitre le eŋgɔ ɖa, eye esi wòkpɔ wo ko la, eƒu du tso eƒe agbadɔ nu yi ɖakpe wo, eye wòbɔbɔ tsyɔ mo anyi. Tete wògblɔ bena, Aƒetɔ, ne ève nunye la, ekema mègato wò dɔla ŋu yi o. Woaku tsi vi aɖe vɛ ne miaklɔ miaƒe afɔwo ŋuti. Emegbe la, miagbɔ ɖe eme vie, eye matsɔ abolo vi aɖe vɛ ne miado ŋusẽ mia ɖokui hafi adzo, elabena esia ta mieva to miaƒe dɔla gbɔ ɖo. Eye woxɔ dzi bena, Wɔ abe ale si nègblɔ ene. Tete Abraham ƒu du yi ɖe Sara gbɔ le agbadɔ me, eye wògblɔ nɛ bena, Wɔ kaba, ku wɔ memee asiʋlo etɔ̃ aɖe, nablui, eye nàtsɔe atɔ tatalii. Eye Abraham ƒu du yi ɖe nyiwo dome, eye wòlé nyivi nyui aɖe tsɔ na eƒe dɔla wòɖawu enumake, eye wòmee wòbi nyuie, eye wòtsɔ notsi kpekẽtɔ kple notsi tsrolotɔ hekpe ɖe nyila memee la ŋu va na wo va ɖo wo kɔme. Ke eya ŋutɔ tsi tre ɖe wo gbɔ le atia te esime wole nua ɖum. Eye wògblɔ nɛ bena, Afi ka srɔ̃wò Sara le? Eɖo eŋu bena, Ele agbadɔ me. Eye wògblɔ nɛ bena, Le ƒe si gbɔna ƒe wɔalewo ɣi la, magatrɔ ava gbɔwò, eye ŋutsuvi anɔ srɔ̃wò Sara si. Ke Sara le agbadɔ nu le emegbe le esem. Eye Abraham kple Sara wotsi xɔ ƒe geɖe ŋutɔ, ale bena Sara megaléa gbe gɔ̃ hã o. Tete Sara ko nu ɖe dɔ me gblɔ bena, Esi metsi lé ayi ale la, ɖe nu agavivi nunyea? Eye via ƒetɔ hã ku amegãɖeɖi. Tete Yehowa gblɔ na Abraham bena, Nu ka ŋuti Sara le nu kom le susum bena, Nye ame si ku nyagã la, magate ŋu adzi via? Ɖe nane sesẽ na Yehowa le ƒe si gbɔna ƒe wòalewo yi la, magatrɔ va gbɔwò, eye ŋutsuvia nɔ Sara si. Tete Sara sẽ nu gblɔ bena, Nyemeko nu o, elabena ele vɔvɔ̃m. Ke egblɔ nɛ bena, Oo, èko nu tso. Amen. Evelia le Romatɔwo ƒe agbalẽ me. Azɔ la, esi wotso afia na mí tso xɔse me la, ŋutifafa le mía kple Mawu dome to mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzi, ame si me míekpɔa mɔnu hã le le xɔse me heyina ɖe amenuveve sia gbɔ si me míetsia tre ɖo la, eye míeƒoa adegbe le Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ƒe mɔkpɔkpɔ la ŋuti. Ke menye esia ɖeɖe koe o, hafi míeƒoa adegbe le xaxawo me hã, esi míenyae bena, xaxa dzia dzidodo, ke dzidodo dzia kelili, ke kelili dzia mɔkpɔkpɔ, ke mɔkpɔkpɔ menana ŋukpea ame o. Elabena wotrɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ la kɔ ɖe míaƒe dziwo me to Gbɔgbɔ Kɔkɔe si wona mí la dzi. Elabena Kristo gɔ̃ hã, esime míeganye gbɔdzɔgbɔdzɔtɔwo la, eku ɖe ame mavɔ̃mawuwo ta le azãgbe si woɖo ɖi la me. Elabena bebli hafi ame aɖe aku ɖe ame dzɔdzɔe aɖe ta. Ame nyui la, ɖewomahi ame aɖe ado dzi aku ɖe eta. Ke Mawu ɖe ye ŋutɔ ƒe lɔlɔ̃, si wòtsɔ lɔ̃ mí la fia bena, esime míeganye nuvɔ̃wɔlawo la, Kristo ku ɖe mía ta. Amen. Nous continuons avec le numéro 230 du recueil Eve. Míaxɔe ɖe edzi kple ha alafa ve blatɔ̃lia. Míadzi eƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia le tsitrenu. Mese alẽkplɔla ƒe gbe si ɖi tso gbedadaƒo ke. Ele alẽ bubuwo yɔm hekplɔ wo tso mɔtatra dzi. Kplɔ wo vɛ, kplɔ wo vɛ, kplɔ alẽtramɔwo tso ƒu me. Notre troisième texte se trouve dans l'Évangile selon Matthieu. Matthieu chapitre 9, du 35e verset au 38e, plus les huit premiers versets du chapitre 10. Míaƒe mawunya etɔ̃lia le Mateo ƒe nyanyui la me. Nyanyui la abe ale si Mateo ŋlɔe ene ta asiekelia ƒe kpukpui blatɔ̃ vɔ atɔ̃lia va se ɖe blatɔ̃ vɔ enyilia dzi kple ta ewolia ƒe kpukpui enyi gbãtɔwo. Mina ne míase Mawu ƒe nya. Yesu yi ɖatsa le duwo kple kɔƒewo me. Efia nu le ƒuƒoƒewo, gblɔ fiaɖuƒea eŋu nyanyui la fia eye wòda gbe le dɔléla kple lãmegbegblẽtɔ ɖesiaɖe ƒomevi ŋu. Ke esi wòkpɔ ameha la, eƒe dɔme trɔ ɖe wo ŋuti elabena nu te wo ŋu eye woti asi abe alẽha si kplɔla meli na o la ene o. Eya ta wògblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be, Nuku si ŋe ge woala la esɔ gbɔ, ke dɔwɔlawo mesɔ gbɔ o. Eya ta miɖe kuku na Aƒetɔ la, ame si ƒe nuku ŋe ge woala bena wòadɔ dɔwɔlawo ɖa ne woayi ɖe ayi aɖaŋe nuku la. Yesu yɔ eƒe nusrɔ̃la wuieveawo vɛ eye wòna ŋusẽ wo be woanya gbɔgbɔ vɔ̃wo ado goe eye wòada gbe le lãmegbegblẽ ɖe kple dɔléle ɖe sia ɖe ƒomevi. Amedɔdɔ wuieveawo ƒe ŋkɔwoe nye gbã Simɔn si woyɔna be Petro kple nɔvia Andrea. Emegbe Yakobo kple nɔvia Yohanes, Zebedeo viwo, Filipo kple Bartolomeo, Toma kple Mateo nudzɔla la, Yakobo Alfeo vi kple Tadeo, Simɔn si nye ɖokuisinɔnɔ dilawo ƒe habɔbɔ menɔla kple Yuda Iskariot la, ame si va fia Yesu yome mɔ. Nenem ame wuieve siawo Yesu dɔ kple gbedasi siawo be, Migayi ɖe trɔ̃subɔlawo ƒe anyigba dzi kple Samariatɔwo ƒe duwo me o. Miyi ɖe Israelvi siwo le abe alẽ siwo bu ene la gbɔ boŋ. Ne mieyi la, miɖe gbeƒã be dziƒofiaɖuƒe la tu aƒe. Miyɔ dɔ dɔlélawo eye migbɔ agbe ame kukuwo. Mina ŋutigbalẽ dɔlélawo ŋuti nakɔ eye minya gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe. Miexe fe aɖeke ɖe nu si miexɔ la ta o, eya ta miawo hã mina nu faa. Amen. Bien-aimés, chers frères et sœurs dans la foi, espère en le Seigneur, il agira. Les trois textes dont nous venons d'écouter la lecture nous parlent de comment le Seigneur envoie ses serviteurs vers le peuple de Dieu pour les réconforter dans la foi. Le Seigneur est source de compassion, j'espère en lui, il agira. Dans l'évangile du jour, Jésus qui parcourait village et ville d'Israël fut ému de compassion lorsqu'il regardait la foule, tout en prêchant et enseignant les bonnes, la bonne vérité. La foule était languissante, abattue comme des brebis qui n'ont point de berger. La foule donnait l'impression des brebis harcelées par des loups, couchées et incapables de se défendre et n'ayant pas de berger pour les guider et les protéger. En réalité, le peuple était traité avec méchanceté par les chefs religieux, impuissants devant eux et errants sans direction spirituelle. Les chefs religieux qui auraient dû être les bergers du peuple empêchaient les brebis de suivre le vrai berger. En réaction au manque de ressources du peuple, Jésus encouragea ses disciples à supplier le maître de la moisson, c'est-à-dire son père, d'envoyer des ouvriers additionnels, car la moisson était déjà prête. Le royaume, bien sûr, est proche, mais il fallait des travailleurs additionnels pour travailler et terminer la moisson. Il n'est pas surprenant qu'une liste des travailleurs suive l'injonction de Jésus où il demandait des ouvriers à son père. 12 disciples alors furent désignés comme apôtres et il leur donna le pouvoir de chasser les démons et guérir les maladies et toute infirmité. Le message que les 12 apôtres devaient annoncer concernant le royaume se limitait au peuple d'Israël. Ils ne devaient pas aller vers les païens ni vers les Samaritains. Les apôtres devaient aller vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Parce que le message du royaume était d'abord destiné à eux. Ce peuple est un peuple d'alliance avec Dieu. Il lui fallait accepter alors son roi qui est arrivé. S'il le faisait, les nations de la terre seront alors bénies à travers Israël. Ésaïe chapitre 60, verset 3. En outre, en servant les autres, les apôtres devaient à leur tour être servis par les bénéficiaires. L'authenticité du message des apôtres comme celui de leur maître serait démontrée par des signes et des miracles qu'ils accompliront. Matthieu 10, verset 8. Ils ne devaient pas, au contraire, faire de grandes provisions pour le voyage, en évitant ainsi de donner l'impression de participer à une entreprise commerciale. L'ouvrier du Seigneur mérite son salaire. Luc 10, verset 7. Même si nous reconnaissons qu'il faut prier le maître de la moisson d'envoyer les ouvriers, il n'est pas moins vrai que celui qui est envoyé requiert d'une certaine qualité. Le Seigneur nous comble de ses bénédictions. J'espère en lui, il agira. Abraham, un jour, était assis à l'entrée de sa tente quand il aperçut trois hommes debout près de lui. Son premier geste fut d'accorder l'hospitalité à ces voyageurs qui devaient avoir chaud, fatigués du voyage et assoiffés, étant donné l'heure de la journée. Abraham se livra alors à une course de vitesse pour accueillir ses invités dans de très bonnes conditions malgré son âge avancé. Il mobilisa généreusement ses ressources, le pain pour le repas, un veau gras pour la viande et le lait. Il appelle alors celui qui semble être le chef de délégation, Seigneur. Nous sommes probablement en présence des anges qui avaient pris une forme humaine pour accomplir une certaine tâche précise, celle de promettre un fils à Abraham et Sarah et à Sarah, sa femme. Pendant que les visiteurs mangeaient, Abraham se tint lui-même à côté sous l'arbre. Sa posture était un signe de bienvenue et de respect pour les visiteurs. Sarah envoie tout, mais n'apparaît jamais au devant de la scène. Quelle discrétion et quelle humilité de la part de la femme d'Abraham. D'où la question, où est ta femme Sarah Abraham répondit, dans la tente. Dieu fit alors une déclaration surprenante dans un contexte de repas entre amis. L'année prochaine, Sarah, ta femme, aura un fils. Effectivement, Sarah a eu un fils, Isaac, à 90 ans. Une autre illustration de ce genre dans le Nouveau Testament, c'est dans Luc chapitre 1, verset 5 à 14, où l'ange était apparu à Zacharie, le sacrificateur, pour lui annoncer un fils que sa femme va donner. Ce fils n'est autre que Jean. Humainement parlant, il était impossible pour Abraham et Sarah d'avoir un enfant. Mais avec Dieu, tout est possible à celui qui croit. Répondre à un besoin en fournissant de la nourriture ou un abri était resté et demeure encore l'un des moyens offerts à tous pour mettre en pratique l'enseignement de l'Écriture. C'est aussi un moment privilégié pour construire des relations. D'après Hébreux 13, verset 12, nous pourrions accueillir des anges sans le savoir, tout comme Abraham l'a fait. Tout en restant vigilants, nous, nous ne devons pas cesser de pratiquer l'hospitalité. Ne nous lassons pas de faire du bien, car nous moissonnerons en temps convenable si nous ne relâchons pas. Galates 6, verset 9. Il est vrai que le Seigneur récompense toujours nos, nos bienfaits, mais il faut tenir ferme dans la foi. Le Seigneur manifeste son amour pour, par le sacrifice de son Fils. J'espère en lui, il agira. Le Seigneur Jésus, en plus d'être l'agent qui permet aux croyants de jouir de la paix, est également celui par qui nous devons accès à la foi. Les croyants peuvent jouir de la paix avec Dieu qui a été conclu du glorieux avenir qui les attend dans la présence de Dieu. Nous nous glorifions aussi dans les afflictions, a dit Paul aux Romains. Il y a une glorification spirituelle dans les afflictions parce que nous sommes venus savoir que le produit final de cette réaction de la chaîne est l'espérance. L'affliction produit la persévérance, c'est-à-dire la capacité de rester dans les difficultés sans abandonner. Seul le croyant qui a eu des afflictions peut développer la persévérance. Celui-ci produit à son tour la victoire dans l'épreuve. qui à son tour engendre l'espérance. À mesure que les chrétiens souffrent, ils acquièrent une fermeté, c'est-à-dire la qualité approfondie et leur caractère qui vraiment engendre l'espérance, l'assurance qui nous permet de compter sur Dieu. Ayant mentionné l'effusion de l'amour de Dieu, Paul décrit maintenant que le caractère de cet amour explique pourquoi son effusion est garante de l'espérance des croyants. Dieu a démontré son amour par la mort de son Fils. Cette démonstration a eu lieu, premièrement, au temps marqué. Ensuite, elle a eu lieu lorsque nous étions sans force. Et troisièmement, elle a eu lieu pour les impies. En somme, le Seigneur visite son peuple pour l'accomplissement de sa promesse en temps convenable. L'amour de Dieu le pousse à se révéler à ses serviteurs, quelles que soient, quelles sont les qualités de ses serviteurs à qui le Seigneur se révèle maintenant. C'est des hommes et des femmes craignant Dieu, des hommes et des femmes attachés à la vérité, des gens qui sont ennemis de la cupidité, ceux qui haïssent le gain malhonnête, des hommes et des femmes qui aiment et pratiquent la justice, des hommes et des femmes qui aiment la vie de prière. Priez le maître de la moisson afin qu'il puisse envoyer des ouvriers dans sa moisson, des hommes et des femmes qui aiment et pratiquent le bien. Enfin, des hommes et des femmes dignes de leur salaire, que lui-même nous vienne en aide. Mawu nya ƒe nyati vevie nye kpɔ mɔ na aƒetɔ la awɔe. Kpɔ mɔ na aƒetɔ la awɔe. Mawu nya etɔ̃ siwo ke le míaƒe ŋkume le nu ƒom na mí tso le si ke aƒetɔ la dɔ eƒe dɔlawo ɖo ɖe eƒe dukɔa gbɔ be woado ŋusẽ wo le woƒe xɔse me. Esi aƒetɔa ƒe dɔme trɔna ɖe mía ŋuti ta la, ele be míakpɔ mɔ nɛ ate ŋu awɔe. Le Yesu ƒe nufiafiawo mea, efia nu dukɔa eye eƒe dɔme trɔ ɖe wo ŋuti elabena dukɔa le abe ame siwo ke kplɔla aɖeke mele wo si o la ene. Le nyateƒe me la, kplɔlawo li gake wosena ŋuta le dukɔa ŋuti eye womenye mɔfiala kple ame yiwo ke axɔ dukɔa ƒe nya ɖe akɔ. Evɔ wogaxea mɔ na dukɔa ƒe meviwo be womakplɔ kplɔla ŋutɔŋutɔ si ke nye Kristo ɖo. Enu ya ŋgɔ ye Yesu le ɛɛ enya gblɔm be miɖe kuku na nuŋeŋe ƒe aƒetɔa be wòadɔ nuŋelawo ɖe eƒe agble la me elabena nuŋeŋea sɔgbe. Nuŋeŋe yi ke sɔgbe enye dziƒofiaɖuƒe yi ke esɔ ɖe mía gbɔ gake dɔwɔlawo ŋutɔŋutɔwo womede ha o. Enu ya tae wotsɔ ta ewolia tsɔ kpe ɛɛ kpukpuiawo be Yesu tsɔ yeƒe nusrɔ̃lawo dometɔ wuieve ye wòda ŋkɔ ɖe wo dzi be wonye apostolowo, ame yiwo ke wòna ŋusẽ wo be woa anya gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe eye woada gbe le dɔléla vovovowo ŋuti. Enyati yi ke apostoloawo tsɔ yia enye dziƒofiaɖuƒea gogo vɔ. Teƒe yi ke woayi nye Israel ƒe alẽ yiwo ke bua gbɔ. Womayi ɖe trɔ̃subɔlawo ƒe mɔ dzi o. Womayi ɖe Samariatɔwo gbɔ. Nu ka ta? Elabe dukɔ yi ke nye dukɔ tiatia na Mawua, woawo gbɔe Yesu va gbã eye to wo dzia xexeme dukɔwo katã ase nyanyui la. Le go bubu me la, dukɔ ya ye Mawu bla nu kple tso keke Abraham ƒe game bena yemagblẽ wo ɖi o. Eya ta Mawu ƒe nya yi na woawo tɔxɛ emegbe to wo dzia woyina ame bubuwo. Mele na Yesu ƒe apostolowo be woado agba le mɔ dzi alo woatsɔ mɔzɔnu geɖewo bena woava ɖi adzɔdolawo kple ame siwo ke ɖo tame bubu o elabena edɔwɔla ŋutɔŋutɔwoa edze na woƒe fetu. Womaxa nu ɖe nu siwo woaɖu kple nu siwo woadoa ŋuti kpaŋkpaŋkpaŋ ava ŋlɔ be edɔ yi gbe wodɔ wo ɖa o. Eya ta apostolo ewoa woanye ame siwo ke dze na wobe fetu si ke Aƒetɔ la ŋutɔ atsɔ na wo. Esi wòzu be Aƒetɔ aɖɔli eƒe yayra kɔ ɖe mía dzi ta la, ele be míaɖo ŋu ɖe eŋu ate ŋu awɔe. Kpɔɖeŋu yae míekpɔ le Abraham gbɔ be Abraham xɔ amedzro aɖewo gbe ɖeka ŋdɔkutsu eye menya fi yi ke ameawo tso o gake yeƒe zɔɖeɖe gbãtɔe nye be yeaxɔ amedzroawo ale wòde asi duʋuʋu me di nuɖuɖu na wo, di elã na wo, di nyinotsi na wo bena yeate ŋu axɔ ameawo le blibodede katã me. Le nuawo katã me la, eyɔ amedzroawo be aƒetɔ eye esrɔ̃a Sara nɔ dzodoƒe tsɔ nuwo kekeŋ ɖo ɖa gake ye ŋutɔ medze o, meɖe eɖokui fia o. Enu yae dɔ amedzroawo ɖa be wobia srɔ̃a ta be fi ka srɔ̃ Sara le ye wògblɔ be ele agbadɔ me eye Ameawo ƒo nu le Mawu ƒe ŋkɔ me be le ƒe yi ke gbɔna ƒe ɣe ale yiwo la, vi ŋutsuvi anɔ Sara si. Sara nɔ xɔ godo nɔ esem gake eye wòko nu. Ameawo se nukokoa eye wogblɔ nɛ be ɖee nane sesẽ na Mawu mahã. Le nyateƒe me la, le mí amegbetɔwo gbɔa, eƒe xɔxɔ si nɔ Abraham kple Sara sia, womagate ŋu adzi vi o. Gake nanetɔe la, Sara efɔ fu dzi vi le eƒe ƒe blaasieke xɔxɔ to eŋuti me eye wona ŋkɔ ɖevia be Isak. Kpɔɖeŋu ya ke va eme le Zaxariya hã gbɔ eyime ke wòtsi nye amegãɖeɖi evɔ esubɔna Mawu le nubabla yeyea mea, eyi ɖe vɔsa ge eye Mawu ƒe dɔla ɖe eɖokui fiae be esrɔ̃a adzi vi si nye Elizabeth. Edzi evi yi ke woɖo ŋkɔ nɛ be Yohanes. Kema nu yi ke amegbetɔ mate ŋu awɔ la, enɔna Mawu, Mawu gbɔ la, ele bɔbɔe na ame siwo katã xɔ edzi se. Nenye be woaɖo hiahiã ɖe eŋuti eye woanɔ te kpɔ Mawua, enye nu nɔ anyi le blema me la, egbewoa, egale vevie na míawo hã. Eye tɔxɛ amedzroxɔxɔ le ɖoɖo nyuitɔa me. Hebritɔwo ta wuietɔ̃lia ƒe kpukpui evelia gblɔe be, Ne èle amedzro xɔm nyuie la, àte ŋu axɔ mawudɔlawo ɖe amedzroawo dome esime ke mènya o. Eyae va eme na Abraham. Ekema míasrɔ̃e be mímadzudzɔ nu nyui wɔwɔ o. Zi ale yi ke asinukpɔkpɔ le mía si la, nu yi ke nye nyui, nu yi ke nye vevietɔ la, eya ko míate ŋu awɔ. Vevietɔ ne míese Mawu ƒe lɔlɔ̃ gɔme, elabena Mawu tsɔ eƒe lɔlɔ̃ gba go ɖe mía dzi esime wòtsɔ Via de asi ɖe na ɖe mía ta. Eya gblɔm Paulo le na Romatɔwo be míƒo adegbe le nuwo katã me eye le xaxawo me hã, elabena xaxawo kpena ɖe mía ŋuti be míesrɔ̃na ale yi ke wodona dzi. Dzidodo nana be míelia ke, kelili nana be míekpɔa mɔ, eye mɔkpɔkpɔ mena ŋukpea mí o. Le esi be Mawu trɔ eƒe gbɔgbɔ kɔ ɖe míaƒe dziwo me ta. Eya ta míese eme be Mawu ƒe lɔlɔ̃ ya la, eva le ɣeyiɣi nyuitɔ me. Gayime ke míenye ame gbɔdzɔgbɔdzɔwo, míegbɔdzɔ keŋkeŋ ma, gama me tutue Kristo va ku ɖe mía ta. Ne míalé mawunya ƒoƒua, Mawu wɔa eƒe ŋugbedodowo dzi eye wòdɔ eƒe dɔla ɖo ɖe eƒe dukɔ gbɔ bena wòaɖo ŋku nu si ke ye ŋutɔ gblɔ da ɖi dzi na mí. Evɔ ame ka ƒomeviwoe Mawu te ŋu dɔna eye ame ka gbɔe wote ŋu dɔna amewo hã ɖo ɖa? Ame siwo ke Mawu vɔvɔ̃ ƒe gbɔgbɔ le lãme na wo, ame siwo ke wolé nyateƒe la me ɖe asi, ame yiwo ke ŋbia gbɔgbɔ menɔa wo me o eye dzɔdzɔenyenye nye dɔ kple tsikɔ wu na wo, ame yiwo ke lɔ̃a gbedodoɖa gbenɔnɔ, ame yiwo ke Wolɔ̃na be yewoawɔ nu nyui tso yewoƒe dzi vavã me, eye ame yiwo ke dze na woƒe fetu. Mawu nakpe ɖe mía ŋuti be míawɔ nenema le Via Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mide mo to ne mía ado gbe ɖa. Mawu mía Fofo, dɔmenyotɔ kple amenuvela, míeda akpe na wò be wò ŋutɔ nègatsɔ wò nya na mí be míakpɔ mɔ elabena wò Mawu gbagbe la awɔe. Mɔkpɔkpɔ si ƒe nya nètsɔ na mía, Ele tɔxɛ na mí le míaƒe dukɔ Togo si me tom míele ɣeyiɣi sesẽwo me tom le gaƒoƒo sia me. Aƒetɔ, vevietɔ eyi me ke edɔléle wɔe be míaƒe gbedoxɔwo le tutu eye míele mɔ kpɔm be na ave mía nu be gbedoxɔwo naʋu eye míagava do go asubɔ le nyateƒe me. Enu yiwo ke le dzɔdzɔm ɖe mía dzi le míaƒe aƒewo me, le míaƒe ƒomewo me, wò ŋutɔ nènya wo. Míetsɔ míaƒe mɔkpɔkpɔwo katã da ɖe dziwò elabena xaxawo nana be míeƒoa adegbe elabena xaxa nana be míesrɔ̃na dzidodo. Dzidodo nana be míelina ke eye kelili menana be míekpɔna mɔ, mɔkpɔkpɔ mena ŋukpe na mí o. Míele mɔ kpɔm na o. Míetsɔ ame yiwo katã gale kutri kum, le gbe dom ɖa, le mawunya xlẽm, le nu srɔ̃m le woafɔ nua be nàɖe ɖokuiwò fia wo tɔxɛ eye míagadze si wo gãnyenye ɖe edzi wu. Míɖo ŋku dɔnɔwo, ame yiwo katã dze dɔ, Aƒetɔ da gbe le wo ŋuti keŋkeŋ. Míaƒe Togo Presbyterian Nyanyuihame ƒe ŋgɔnɔlawo, kplɔlawo, hameviwo, hamemegãwo, wo srɔ̃ kple wo viwo wole asiwò me. Kɔ wò amenuveve ɖe mía dzi ne mí katã míanɔ mɔ kpɔm na wò, elabena wò fiaɖuƒe la etu aƒe. Aƒetɔ, se míaƒe kukuɖeɖe eye nàwɔe na mí geɖe wu ale si míenya hele biɔm Ɖela Yesu Kristo, avuléla kple kplɔla ƒe ŋkɔ me. Amen. Mina míado mía Aƒetɔ ƒe gbe ɖa le tsitrenu kple gbe ɖeka agblɔ bena, Mía Fofo si le dziƒo, ŋkɔ ŋuti nakɔ, wò fiaɖuɖu nava, woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi si be ale si wòle le dziƒo ene. Na míaƒe nuɖuɖu sia su mía nu gbe la mí. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí si be ale si míewɔ ame siwo da vo mía ŋuti la ene. Mina ne míase nuxlɔ̃amenya eye míaxɔ Mawu ƒe yayra. Kpɔ mɔ na Aƒetɔ la awɔe. Kpɔ mɔ na Aƒetɔ la awɔe. Ke ne miekpe fu ɣeyiɣi kpui aɖe megbe vɔ la, Mawu, ame si ƒe amenuveseɖoƒe meli o, ame si yɔ mi va be miava kpɔ gome le ŋutikɔkɔe mavɔ si le ɖekawɔwɔ kple Kristo Yesu me la ŋutɔ agbɔ mi atu tsitre, ana miali ke zã, ado ŋusẽ mi eye wòaɖo mia gɔme anyi. Eya tɔ nanye ŋusẽ tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Amen. Mía awu nu kple ha alafa etɔ̃ blaatɔ̃lia le ʋegbehadzigbalẽ me. Nous terminons avec le chant du cantique Ewe 350, strophe numéro 1 et 2. Wò ɣletivi nyui la si ko kpɔm mele. Kɔsiɖa la dze dzi na mi loo.